Фӏэхъус апщий вжыдоӏэ къыдэплъу хъуам. Псори ди япэ кӏыщ нэтыным и чэзур къэсащ. Нобэ иджыри зэ и гугъу фхуэтщӏынущ дыщӏэгушхуэ хъуну щӏалэгъуалэм теухуауэ. Фи махуэ фӏыуэ, нобэ депсэлъэнущ Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и студенческэ профсоюзнэ организацэм щылажьэ Доткъул Илдар. Илдар, уи махуэ фӏыуэ. Фи профсоюзнэ организацэм сыт и мыхьэнэ нэхъыщхьэр? Сыт хуэдэ лэжьыгъэ зэфӏэвгъэкӏыр? Дэ еджакӏуэхэм я профсоюзым ди пщэм къалэн зыбжанэ дэлъщ, ахэм ящыщщ студентхэм, еджакӏуэхэм гугъуехь ихуэмэ, студент хуэмыщӏа хэтмэ, ахэм ядэӏэпыкъуныр, я езыхэм студентхэм зыхуейхэр, студентхэм я гугъэхэр, ягу къихьэхэр зэрагъэзэщӏэн, лей къатехьэмэ, ахэм зэрадэӏэпыкъун, мис апхуэдэ къалэнхэр. Сэ еджакӏуэхэм я профкомым сыщолажьэ, ахэр зэрыгъэшхэнымрэ я шхын къаӏэрыхьэнымрэ сакӏэлъыплъу, си пщэм дэлъу. Сэ университет шхапӏэм куэдрэ сыщышха. Абы цӏыхуу къекӏуалӏэр зыхуэдизыр сощӏэ, ар зэрыкъалэн мытыншри къызгуроӏуэ. Уэ а уи лэжьыгъэм нэхъ гугъуу сыт хэлъу къыпщыхъур? Къапщтэу щытмэ, абыхэм шхын къызэрыӏэрыхьэнур Сэ си гугъуехькъым, абы телажьэр университетым езым щхьэхуэу хэхауэ лэжьакӏуэ иӏэщ, пщэдджыжьым жьыуэ щыщӏэдзауэ, жэщыкум щыщӏэдзауэ пщафӏэхэу, ар дэтхэнэ зы шхапӏэми нагъэсу, абы я къэ дэ ди пщэ дэлъ къудейр щылажьэхэм, и щылажьэхэр зыкӏэлъыплъым дэ дыкӏэлъыплъыжыну, щатӏагъэм зэрыщӏэтым, Адэкӏэ я шхынхэм я уасэр, а шхапӏэ дыдэхэм лей зыгуэр къыщекӏуэкӏмэ, мис ахэм а псом дакӏэлъыплъыну. Мы илъэс блэкӏам щыуагъэ гуэр къыхэвгъэкӏа столовэхэм я лэжьыгъэм? Лей ущримыхьэлӏэн зыри бгъуэтынкъым, ауэ къапщтэу щытмэ, лей здызэрахьэн куэду къыхэкӏкъым абы. Ауэ Мис мы езы университетым щыщу кафедра микробиологии жери зыгуэр диӏэщи, мис абы и лэжьакӏуэхэр дэ ди гъусэу, ди еджакӏуэхэм я профсоюзым и гъусэу, студсовет жыхуаӏэм и гъусэу, абыхэм я лэжьакӏуэхэмрэ ахэмрэ дызэгъусэу дэ кӏэлъыплъакӏуэ докӏуэ абыжми, ахэм езыхэм яӏэщ зы ӏэмэпсымэ, Ахэм зэреплъын нэгъуэщӏыни я хабзэ яӏэм теухуауэ къаплъыхь нэгъуэщӏри, дэнкӏэ сыт хуэдэ ныкъусаныгъэ хэлъми, сыт хуэдэ лей телъми, ахэм йоплъ абыжым икӏи а псом яужь зэрагъэзэхуэж, зыкӏэлъагъэкӏуэжри, мис хьэзыру Дэтхэнэм сыт къыхэкӏами, дапхуэдэ лэжьакӏуэм сыт сыт хуэдэ лей зэрихьами ар къыхагъэкӏыжри, псори лэжьа университетым и шхапӏэхэм щылажьэ хъуар зэгъусэу, мис ар ирагъэлъагъури, лей зэрахьэр, ныкъусаныгъэ ящӏэр, езыхэм ямыщӏэу лей щызэрахьи къохъу, хабзэм итыр ямыщӏэуи, мис ахэр псори Зэрегъэфӏэкӏуэным теухуауэ лэжьыгъэ ирагъэкӏуэкӏ. Уэ профкомым щыбгъэзащӏэ лэжьыгъэм нэмыщӏ студент къакӏуэхэм зыгуэркӏэ нэгъуэщӏ уадэӏэпыкъуфрэ? Нтӏэ, сэ си лэжьыгъэр щхьэхуэу, мис а лэжьыгъэ зыр сэ езым згъэзэщӏэн хуейуэра, ауэ иджыри еджакӏуэхэм я профкомым нэгъуэщӏ лэжьыгъэшхуэ диӏэщи, дэ къытхухагъэкӏа лэжьыгъэр. Абдей щылажьэ щӏэсхэм дэтхэнэ зыми ищӏэн, ищӏэфын хуейуэ и пщэ дэлъщ, ауэ я шхапӏэ зыр щхьэхуэу сэ сысейуэра. Абы нэмыщӏыжкӏэ общежитиехэм, студентхэр щыпсэу общежитиехэм якӏэлъыплъыныр, абыхэм ауэдэ дыдэу лей къыщекӏуэкӏамэ, ахэр Ахэр зэрызэфӏэгъэкӏыныр, нэхъ тэрэзу егъэкӏуэкӏыныр. Адэкӏэ студентхэм къокӏуэ ӏэджэрэ ди стипендиер къыдатаӏым, ди стипендиер и чэзу, и пӏалъэу къыдаткъым, жари. Хуэмыщӏа унагъуэ щыщ студентхэр къыщыкӏуэ къохъу куэдрэ. Ахъшэ тӏэкӏу дыхуей, нэгъуэщӏ дыздэпсэун лейуэ иджыри дыхуей, зыгуэркӏэ фыкъыддэӏэпыкъу жаӏэуи. Ахэми дазэрыдэӏэпыкъун иужь дитщ. Абы нэмыщӏкӏэ еджакӏуэхэм зэрызагъэпсэхун ӏэмал. къыщрахуэкӏым дей поселок Эльбрус дэтщ университетым и зыгъэпсэхупӏэ. Мис абы путевкэ яхудотх абыжым икӏи адрей щыпсэухэм, лъэныкъуэ къикӏауэ щыпсэухэм нэхъ фӏыуэ нэхъ пуду зэрышхэ къудейм нэмыщӏ нэгъуэщӏ ахъшэ ирамыту студентхэр абы щагъэпсэху. Абы нэмыщӏыжкӏэ гъэмахуэм, гъэмахуэкӏэ мазэм, сытым дежи университетым Краснодарский крайм щыӏэ Дивноморск къуажэм я базэ дэтщ Ростовскэ университетым ейуи. Мис абы абы зэгурыӏуэныгъэ зэращӏылӏауэ абы студентхэр ягъакӏуэ. Гъуэгу пщӏэм нэхъыщхьэ къыӏэрамыхыу. Зэрысщӏэмкӏэ, Эльбрус къуажэм форум гуэрхэр щывогъэкӏуэкӏ. А форумым сыт щыфщӏэр? Дауэ ар зэрекӏуэкӏыр? Мис илъэс псом студент студентхэр студенческий актив жери диӏэщи, абы хохьэ еджакӏуэ нэхъ жыджэру зыкъэзыгъэлъагъуэхэр, нэхъ хыхьэхэкӏ зиӏэхэр. Еджэным нэмыщӏкӏэ иджыри зыгуэр зыфӏэгъэщӏэгъуэныр, я зэреджэ псом къыщынэмыщӏа. Мис учебная деятельность яӏэ, адэкӏэ докӏуэри, мис зэхьэзехуэхэм хэтхэр, конференцэхэм хэтхэр, Адэкӏэ къафэти, джэгути, мис апхуэдэ яублэхэм хэт къомыр, ахэр ахэр екӏуэкӏыным дэӏэпыкъу студентхэр, мис а актив жыхуэтӏэ псор. Абыхэм нэхъ жыджэру зыкъэзыгъэлъэгъуахэр, нэхъ щэныфӏу, нэхъ хабзэ зыхэлъу зыкъэзыгъэлъэгъуа псор, ахэр зэхудошэс гъэмахуэми, дэ ди университетым щыщхэм, ди еджапӏэм щыщхэр ахэр гъэмахуэм зэхудошэсри, мис а Эльбрус къуажэм Университетым щиӏэ зыгъэпсэхупӏэм ахэр абы дошэри, загъэпсэхураӏым, лажьэура абы нэмыщӏыжкӏэ. Дэ ди еджакӏуэхэм нэмыщӏ адрей республикэхэм щыщу къыдоджэ. Дагъыстэным щыщу, Къалмыкъым щыщу, Адыгейм, Шэшэным щыщ къыдоджэ, Осетием, Северный Осетием. Абыхэм щыщхэр нэхъ ди ныбжьэгъущи, ахэр куэду къытхуокӏуэ. Къеджэху, хьэуэ къыджаӏэм. Мис ахэр абы дэтшея нэужь, махуитху, махуих абы зэрыщыӏэр. Нэгъуэщӏ цӏыхухэр къыдоджэри, тренер жыхуаӏэхэр. Ахэм щӏэныгъэ ябгъэдэлъыр ди студентхэм а махуихым къриубыдэу къызэрахуау, зэрыдагуэшэн яужь итщ. Гъэмахуэм нэмыщӏыжкӏэ щӏымахуэми йокӏуэкӏ ауэдэ. Ауэдэ зэхыхьэныгъэхэр. Иджыри гаражная распродажа жыхуиӏэр ар къызэхэвубла, ар дауэду зэрекӏуэкӏыр? Сыт абы и купщӏэ нэхъыщхьэр? Арикӏ нэгъабэ лъандэрэ зэредгъэкӏуэкӏыр. Гаражная распродажэкъым нэгъабэ и цӏэр, ауэ тхылъ, тхылъыжьхэр, тхылъыщӏэхэр, еджакӏуэхэм езыхэм къытхуахьа тхылъхэр хъыбар едгъащӏэщ абыжми, ауэдэу распродажэ зэрызэдгъэкӏуэкӏынур, студент хъуам едгъащӏэ хъыбари, хэт сыт хуэдэ тхылъ иӏэми, хуэмейуэ е хуейми, е хуэмеижми къытхуахьа. Ар нэхъыбэу щӏедгъэкӏуэкӏыр унагъуэ хуэмыщӏахэм щыщ сабийхэм, сабий унэхэм щӏэсхэм, ахэм дадэӏэпыкъунра, абы къыхэкӏа уасэмкӏэ. Тхылъ лъапӏэу тщэ тхылъ зыри хэткъым абы. Нэхъ пуду студентхэми къызэращэхуфынум хуэдэу уасэ гуэр худоуври, дэтхэнэми, дэтхэнэ зыми нобэ къызэрыкӏуа. Мис нобэ сыкъэкӏуа, си жыпым ахъшэ бэлыхь илъкъым, ауэ тхылъитӏ, тхылъищ къысхущӏэкӏынущ абы. Зыгуэр еджауэ, зыгуэр хуэмеижу сэ иджы къызэрысхуэсэбэпын иужь иткӏэ. Ар зэрекӏуэкӏыр дэ дызыраӏым зи пщэ дэлъыр, зи пщэ дэлъыр и егъэкӏуэкӏыныр дэзыра, ар а зэӏущӏэ псор зэхэзыублэр дэзыраӏым дэӏэпыкъуэгъу ӏэджи диӏэщ. Япэ дыдэу ар еджакӏуэхэращ, адэкӏэ институт журналистики жери иӏэщи, абы щылажьэхэм, адэкӏэ студсоветым, волонтерское объединение, волонтерский центр жери иӏэщ университетым, абы щылажьэхэр, дэӏэпыкъуэгъур куэду диӏэщ. А уи лэжьыгъэ псом нэмыщӏ, Илдар, уэ иджыри Джэгурэш зэпеуэ, школакӏуэхэм я зэпеуэр ибогъэкӏуэкӏ. Абы дауэ пыщӏа ухъуа? Тӏэ, школым щеджэу къэщӏэрейхэмрэ гушыӏэрейхэмрэ я зэпеуэ Джэгурэш. Ар сымыщӏэхыу. Зэныбжьэгъухэр дыщысу, си ныбжьэгъу хъыджэбз гуэр, Зеущэ Алёнэ абы и цӏэ. Абы моуэ къызжиӏа, мыдэ жиӏа Адыгэбзэ Хасэм джэгурэш ирагъэкӏуэкӏыну ирагъэкӏуэкӏри, загъэхьэзыруратэкъым, ирагъэкӏуэкӏыурат абы щыгъуэ. Илъэс хъуауэ ирагъэкӏуэкӏт. Ар езыгъэкӏуэкӏын щӏалэ яхуейщ, жиӏа, пхуэщӏыну, пхузэфӏэкӏыну. Абы ипэкӏэ зэӏущӏэ езгъэкӏуэкӏыуи нэгъуэщӏуи зэи сыхэтатэкъым, сеплъатэкъыми, сфӏэгъэщӏэгъуэнти. Деплъынщ сэ, дегъэплъи, зэрыхъум теухуауэ адэкӏэ дылэжьэни деплъын. Арати, нтӏэ, жиӏа сэ Багъ Марьям хуэзгъэзэни, абы адэкӏэ фызэпсэлъэнщ. Арати, абдеж щӏидза. Сытмэ, Марьямрэ сэрэ дызэхущӏэщ абыжми, положение сытхэр къызитщ, зэрегъэкӏуэкӏын хуейри, уэ жыпӏэнухэр уэтхыж, узэрегуакӏуэм ещхьу, зэребгъэкӏуэкӏын нэхъ нэхъыфӏым хуэдэу. Арати, зэрезгъэкӏуэкӏыни сщӏэтэкъыми, интернетымкӏэ Масляков иригъэкӏуэкӏхэм сеплъу сытӏыса. Арати, зэ екӏуэкӏа, тӏэу екӏуэкӏа, ауэдурэ, ауэдурэ сыкъыхэна хъуа. А зэпеуэм хэтам сыт хуэдэ гупыр нэхъ уигу къинэжа? Нартыху, нартыху пӏэнкӏ жери зы гуп яхэта абы, Къамылыкъуэ щыщу. Мис ахэр гуакӏуэу гушыӏэхэт. Абы нэмыщӏыж иджы иужьрейуэ екӏуэкӏам Адыгейм щыщу хэта гуп. Мис ахэри хъарзынэ дыдэу гушыӏэфӏт, сценэм утыкум дахэу итт, зэрызащӏыну ящӏэт, сценэм зэрыщылэжьэн щыгъуазэхэт. Илъэсыщӏэ къихьам студенческэ профсоюзыр сыткӏэ фыпэплъэрэ? Илъэсыщӏэ къихьэху, илъэсыщӏэ къимыхьэ щӏыкӏэ, илъэсыжьыр икӏыу и иужьрей махуэхэм дотӏыс абыжми, адэкӏэ тщӏэну дытопсэлъыхь. Мы гъэм студпрофкомми студсоветми лэжьыгъэшхуэ Адрей гъэхэм ещхьу лэжьыгъэшхуэ ди пщэ дэлъщ. Гъэ къэс нэхъыбэ зэрытщӏэнум, тщӏэр зэредгъэфӏэкӏуэнум, мис ахэм теухуауэ дылэжьэну дыхэтщ. Гъатхи ирехъу, гъэмахуи ирехъу, бжьыхьи ирехъу. Студентхэм, еджакӏуэхэм зэрызаужьын, я ӏуэху зэрефӏэкӏуэн, я еджэн зэрефӏэкӏуэн лэжьыгъэ тщӏэну ди пщэ дэлъщ. Ахэр, ахэм щыщу екӏуэкӏынущ конференцэ куэд. Перспектива жери студсоветым конференцэ иригъэкӏуэкӏынущ. Мис илъэсыжьыр блэмыкӏ имыкӏ щӏыкӏэ прорыв жери конференцэ щыӏа. Ар адрей илъэсми щыӏэну щӏымахуэкӏэ, щӏымахуэпэ мазэ къэс екӏуэкӏ. Абы нэмыщӏыжкӏэ Дэтхэнэ зы мазэми къихуу, илъэсым дэтхэнэ зы мазэм къихууи, мис ауэдабзэу, сыт иӏыс къэдублэми, сыт иӏыс тщӏэми, иджыпсту мыр дгъэхъэнущ, мыпхуэдэ зыхэдублэнущ жысӏэкӏэ, а псор гуакӏуэ мыхъумэ, дахэ мыхъумэ, ауэ сытми сыпсэлъауэ къикӏынура. Аращи, Дызыхуэкӏуэ зэманым, дызыхуэкӏуэ пӏалъэхэм къигъэлъэгъуэнщ. Илъэс зыбжанэ хъуауэ Бзэрабзэ жыхуиӏэ джэгуакӏуэ гупыр утыку итщ. Ахэр ныбжькӏэ щӏалэми, илъэс куэд щӏауэ уэрэд жамыӏэми, къэмыфэми, мыджэгуми, цӏыхухэм фӏыуэ къацӏыхуащ, я гум дыхьауэ щытщ. Нобэ джэгуакӏуэхэр ди хьэщӏэщ. Фигу си гуапэу фӏэхъус фызох, фыкъызэреблэгъам щхьэи Тхьэм вигъэпсэу вжызоӏэ занщӏэу. Япэрауэ, къыдэплъынухэм фыкъацӏыхуну, фыкъацӏыхун щхьэкӏэ фи цӏэ-унэцӏэхэр жысӏэну сыхуейт. Си сэмэгурабгъумкӏэ япэу къыщысыр Къуэдзокъуэхэ Ислъамщ. Ислъам уэрэджыӏакӏуэщ. Адэкӏэ уӏэбу щытмэ, Тыркум къикӏыжа ди ныбжьэгъу щӏалэ, адыгэгу, хэкупсэ Чылархэ Нэсрэн пшынауэ щӏалэщ. Адэкӏэ къыщысыр Къуныжьхэ Тимур, ари пшынауэщ. Адэкӏэ нэхъ жыжьэ дыдэу щысыр Къуныжьхэ Мухьэмэдщ. Псоми фыкъеблагъэ вжызоӏэ. Си япэ упщӏэу сызэрынывэупщӏыну сызыхуейтэр фи гупыр дауэ зэуӏу фыхъуа? Фэ псори ӏуэхущӏыпӏэхэм деж фыщызэрихьэлӏэурэ зы сыхьэт гуэрым еуэ, бзэрабзэ дывгъэхъу жыфӏауэрэ, хьэмэрэ зыгуэрым фызэхуишэсауэ щыт? Япэу зыкъызэрыщӏидза дыдэр бжесӏэнщи, Нэсрэн къэмысыж щӏыкӏэ, къэмыкӏуэж щӏыкӏэ дэ щыр зы ӏуэху дыпэрыту дыздэлажьэурэ, Лэзэн Тимур гъащӏэ Тхьэм кърит ди нэхъыжьыфӏ, ди гупым ди пашэу диӏэура, абы дызэхуишэсщ абыжми, Бзэрабзэ гупым теухуауэ къыдэпсалъэщ абыми, ауэдурэ зы дыхъуауэ щытауэра. Иджы хуэм цӏыкӏурэ Тхьэм жиӏэмэ хыдогъахъуэ, хуэм цӏыкӏурэ долажьэ зэгъусэу. Тимур, Бзэрабзэ цӏэр хэт къэзыгупсысар? Лусэн Тимур Бзэрабзэ къэзыгупсысар куэд щӏауэ сигу илъщ, жиӏа, мыуэдэ гуп къызэзгъэпэщыну, адыгэ искусствэм хуэлажьэу, культурэм хуэлажьэу, зыри нэгъуэщӏ хэмылъу, пшынэ, бэрэбан, уэрэд, адыгэ дыдэу адыгэ уэрэд, мис абы мыст ирилажьэу сыхуей, гуп сыхуейщи, куэд щӏауэ согупсыс, Бзэрабзэ цӏэр си щхьэм илъщ. Абы езыгъэ цӏыху, абы ирилэжьэфын цӏыху сыхуейщ, жери апхуэдэуэ гупыр зы дыхъуауэ щыта. Ислъам, апхуэдэ макъ жьгъыру дахэ дэнэ къыздипхар? Зэфӏэкӏ гуэр лъэпкъкӏэ ауэдэу фиӏэура? Гъащӏэ Тхьэм къуит, Аслъэн, упсэу, ауэдэ дыдэуи къысщытхъун хуейкъым, ауэ тӏэкӏуи сыхуэукӏыта. Алыхьталэм и къарур ин зэрыжиӏэращи, Алыхьталэм къыдитауэ диӏэ, зэрыхъукӏэ мис хэдгъэхъуэну догугъэ, Тхьэм жиӏэмэ. Университет гуэрым ущеджауэ е профессиональнэу жытӏэн зыгуэр къэбухауэ щыткъым абы теухуауэ ара? Уей, пэжым ухуеймэ, иджыри зыщӏыпӏи сыщемыджа. Нтӏэ, хэбгъэхъуэну, зыщӏыпӏэ ущӏэтӏысхьэну сщӏэкъымэ, ауэдэу уигу илъа? Уей, мис мы къалэ, Налшык къалэ дэт институт искусств жыхуиӏэм сыщӏэтӏысхьэн согугъэщ, Тхьэм жиӏэм къызэхъулӏэмэ. Дауикӏ, щӏэныгъэ гуэр зэбгъэгъуэтмэ, уэрэд жыӏэным теухуауэ хъарзынэщ, Ислъам, ауэ мы ди университетхэм щӏэтӏысхьэу щытмэ, уэрэд жыӏэным теухуауэ ахэр зыгъэикӏыураӏым, ауэ уэ уи уэрэд жыӏэкӏэр нэхъ адыгэ жыӏэкӏэм пэгъунэгъуу щытщ. Уи макъри адыгэ макъ, пасэрей адыгэ цӏыхухъу макъ къэнэжахэм изогъэщхьри. Зыщӏыпӏэ ущӏэтӏысхьэу щытмэ, Ислъам, тӏэкӏу моуэ адыгэ уэрэд жыӏэкӏэм утекӏыу, классикэ уэрэд жыӏэкӏэ жыхуаӏэм ухуэкӏуэнкӏэ ушынэкъэ адыгэ уэрэд жыӏэкӏэр пфӏэкӏуэдыну? Уей, сымышынэ Тхьэм жиӏэм, укъызыхэкӏа лъэпкъыр пщымыгъупщу, абы и уэрэдхэр умыгъэкӏуэдыжу зэрыхъукӏэ ахэр нэхъыбэу зэбгъащӏэу щытмэ, Тхьэм жиӏэм дыкъытенэну согугъэ. Зэрытщӏэщи, Мухьэмэд, интернетымкӏи болъагъур, щӏэх-щӏэхыурэ хьэгъуэлӏыгъуэхэм фокӏуэр. Хьэгъуэлӏыгъуэм дауи ущыкӏуэкӏэ хьэгъуэлӏыгъуэр зейм жиӏэр пщӏэн хуей хъунщ. Зи гупкӏэ исым уэрэд къыбош, жи адыгэ псалъэжьым. Ауэдэ гупсысэкӏэ убгъэдыхьэмэ, абы жаӏэр бгъэзэщӏэн хуейщ. Фэ фыщӏрагъэблагъэр зы ӏуэхугъуэ гуэр фэ фщӏэм щыщу ягу дыхьауэ фагъэщӏэнура хъун. Нэхъыбэу сыт къызэрыфэлъэӏур? Уэрэд гуэр вгъэзэщӏэну е сщӏэӏымэ, зы дауэдапщэ гуэр нэхъ дахэу евгъэкӏуэкӏыну къалъытэу фрагъэблагъэура? Дыгъуасэ псалъэм папщӏэ щапхъэ къэсхьынщи, нысэр нысашэ дыгъуасэ зыщыӏатэри, нысэр зэдэтша игу ирихьа. Абы теухуауэ ара нэхъ ди лэжьыгъэр зытегъэщӏар дыгъуасэ щытар, арат нэхъ къыздэджар. Ди лэжьыгъэр гуфӏэгъуэ дэтхэнэми пыщӏащ. Гупым и напэр зыгуэрым жиӏауэ уэрэджыӏакӏуэ дэ зэрыжыпӏари. Уэрэджыӏакӏуэра псом япэ илъагъунури, ар дгъэлъэгъун хуейуэ дещӏын ди лэжьыгъэура. Дыздэӏэпыкъу, абы еудэ къабзэуэ зэгъусэу дохьэ, гуп зэгъусэу дыхокӏ, ауэ дыгъуасэ жаӏара, мис мы уэрэдыркӏэ фыдохьэ, уэрэдкӏэ къыдывош. Абы дигу ирихьа, мис ауэдэ ар ди лэжьыгъэр Абы дочэнджэщ, дэри тщӏэр хыдолъхьэ. Зыгуэрым жиӏауэ тӏуми ди зэхуаку щыӏэ лэжьыгъэ къыдощтэри нэхъ догъэзащӏэ. Хьэгъуэлӏыгъуэ ущыкӏуам дей, дауи, хьэгъуэлӏыгъуэр зейм унафэ хуэпщӏыфынукъым, ауэ чэнджэщ гуэр, мис мыр модэу пщӏамэ нэхъыфӏ хъунут, мис мыр модэу пщӏамэ нэхъ дахэ хъунут жыфӏэу, ауэдэу чэнджэщ ептыну иужь фит. Я гуэныхь сыхуейкъым, куэдым адыгэмкӏэ нэхъ зрагъэщӏауэ щытщ иджыпсту. Хабзэ нэхъ къащтэни иужь итщ, щӏалэгъуалэр нэхъ иужь итыр. Псом япэрауэ ди гуапэщ ар щыщытыр. Уей дочэнджэщым, дэри къыдочэнджэщым, нэхъыфӏ зэрыхъуну хуэдэу дощӏ. Зэрыхъукӏэ адыгэ хабзэм дытемыкӏыу, урыс, нэгъуэщӏыпӏэ къэрал я макъамэ, я ехьэр нэхъ Хэдгъэкӏыпэу тхузэфӏэмыкӏми нэхъ мащӏэ тщӏыуэ адыгэм хабзэ, бзыпхъэкӏэ нэхъ ие зригъэщӏа зыщӏын иужь итщ. Пшынауэ ӏуэхум теухуауэ фыпсалъэу щытмэ, Тимури Нэсрэни тӏуми жэуап къефтыжыну сыхуейт мы упщӏэм. Хэт фэ пшынэ еуэным теухуауэ щапхъэ зытефхыр? Адыгэм Тхьэм и шыкуркӏэ куэд диӏэ пшынауэфӏу, икӏи диӏа, икӏи Тхьэм жиӏэми диӏэну. Сэ Адыгейм щыпсэуауэ илъэс зыбжанэ ипэ дунейм ехыжауэ. Лъсэрыкъуэ Чым жыхуаӏэ пшынауэр дапщэщи фӏейуэ слъэгъуауэ, и еуэкӏэ сигу ирихьауэ щыта. Абы хуэдэу сеуэфарэт. Сохъуапсэ иджыри и видеохэм соплъ, абы зэреуэкӏэм хуэдэу сеуэну яужь ситщ. Тхьэбысым Умар и гъусэу лажьэу щыта дапщэщи Анзырыкъуэ Чеслав, Тхьэбысым Умар, Лъсэрыкъуэ Чым. Сэркӏэ щыри дунейм ехыжа мыгъуэщ, ауэ щыри сэркӏэ ди адыгэ лъэпкъым. Артистхэм нэхъ ищхьэ дыдэ абдеж щыӏэщ. Уэ-щэ, Тимур, уэ хэт къыхэбгъэщынутэр? Уей, къыхэбгъэщынур куэдым зэрыжыпӏащи, куэду диӏэ, Алыхьым и шыкуркӏэ адыгэ макъамэм куэдым зратыжа, пшынэм, мис нтӏэ ди лэжьыгъэм куэдым зрата, фӏы дыдэщ ар икӏи. Сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ, мис дэ дыпшынауэ щӏалэ зыгуэрым жиӏауэ, дэнэ нэхъыжь куэдкӏэ нэхъыжь ӏэджи диӏэ. Щхьэж тӏэкӏу-тӏэкӏу зыгуэрым жиӏауэ къыхэтхыурэ зэрыхъукӏэ мис апхуэдэу тщӏыура. Лосэн Тимур и пшынэ еуэкӏэр Сымыщӏэми, езырауэ сымыщӏэми, седаӏуэмэ къысхуэцӏыхуну апхуэдэу. Уэрэд итхамэ, студием деж щылэжьамэ, нэгъуэщӏамэ къысхуэцӏыхуну, ари зыхэтлъхьэну яужь дитщ. Моджэ Къуэдз Абубэчыр, ар ди нэхъыжь дыдэхэм щыщщ, сэ сщӏэрэ куэд ауэдэу къыпхуэщтэну. Тӏэкӏу нэхъыжьу, ауэ абы нэмысахэми куэд пшынауэ куэд диӏэщи, щхьэж тӏэкӏу-тӏэкӏу хузэхэлъхьэну апхуэдэу. Аращи, зэрыхъукӏэ ара яужь дитыр. Дэ езым дей къыхэтхыжынущ, ауэ псом щи тӏэкӏу-тӏэкӏуи зыхуэтхьэсыну. Си упщӏэм жэуапыр ептыжауэ къыщӏэкӏын иужьрей псалъэухамкӏэ, ауэ иджыри нэхъ тезгъэчыныхьыну сыхуейт абы. Щапхъэ зыгуэрым щытепхым дей, щапхъэ тепхыӏуу, уэ къыбгурымыӏуэжу абы ещхь ухъункӏэ хъуну. Ну, зы гуп псалъэм папщӏэ, фӏыуэ пшынауэ пшынэ зыгуэр еуэмэ е фӏыуэ уэрэд зыгуэр жиӏэмэ, абы ещхь ухъуным ӏей хэлъ хъункъымэ. Ауэ, дауэдэу щымытми, цӏыху къэсыхункӏэ езым зы зэфӏэкӏ гуэр иӏэу дунейм къытохьэри, адрейм емыщхьу езым и лъэужь дахэ гуэр иӏэн хуейщ икӏи мис апхуэдэу гу лъывмытэжурэ нэгъуэщӏ абыхэм ещхьыӏуэ фыхъуу фэ фи зэфӏэкӏыр сщӏэӏымэ, фэ фыфейр модрейхэм я якӏуа гъуэгуанэм пищэж хуэдэу хъункӏэ фышынэӏэ, фэ езым фи лъагъуэ гуэр хэвмышыжу. Абы теухуауэ мис а нетӏэ зэрыжысӏащ икӏи уэ езым ууей уиӏэнущ, ауэ абыхэм щыщ тӏэкӏу-тӏэкӏуи пхэлъыну ухуейми ухуэмейми. Зыгуэр уигу ирихьмэ, абы е зыхэплъхьэну, нобэ ар уигу ирихьам, пщэдей нэгъуэщӏ зыгуэр уигу ирихьмэ, абы е тӏэкӏуи зыхэплъхьэну. Икӏэм-икӏэжым абыхэми уремыщхьу, уэ уезыуэу мис апхуэдэу укъэнэну, сэ къызэрысщыхъур апхуэдэущ. Апхуэди къэдмыгъанэу гушыӏэ дыхолъхьэ абы зэзэмызэ. Сценэм дыщыщыӏэм щыгъуэ, мис, сэ Лосэн Тимур хуэдэу сщӏыуэ соуэ и стилымкӏэ. Тимур нэгъуэщӏхэм игъэшхыу йоуэри, ди стилми дытетщ, адрейхэми тӏэкӏу-тӏэкӏурэ зыгуэрхэр хэлъхьэну яужь дитурэ. Фэ утыку фыщихьэкӏэ, дауи, жаӏэр джэгуакӏуэ гупщ. Сэ нэхърэ нэхъыфӏу фщӏэ хъунт джэгуакӏуэм я пасэм щыгъуэ куэд къызэщӏиубыдэу щыта, псалъэм джэгуакӏуэ икӏи иусэт, хъуэрыбзэ гуэрхэри жиӏэт. Джэгури иригъэкӏуэкӏыну хъунт, пшыни еуэфи хъунт, уэрэди иуси хъунт, зыкъом, зыкъом къызэщӏиубыдэу щыта а псалъэр. Фэ мис а джэгуакӏуэ, пасэрей джэгуакӏуэхэм, дауи, абыхэм уакӏэлъыщӏыхьэныр гугъуу къыщӏэкӏынщ, ауэ абыхэм пэгъунэгъу фахъуну, фыхъуну сыту, ауэдэу гухэлъ фиӏэгъэ? Иджысту дэ ди джэгухэм хьэгъуэлӏыгъуэщ нэхъыбэ къыщекӏуэкӏыр апхуэдэр икӏи хьэгъуэлӏыгъуэ джэгум пшынэ бэрэбан защӏэу зэрызэфӏэдгъэкӏын иужь итщ дэ гупыр. Ну, къызэрысщыхъумкӏэ, зыгуэр тӏэкӏуи ящӏгъэнщ, ауэ гупхэм ящӏ, мыпхуэдэ джэгуакӏуэхэм ящӏым. Дэ псори пшынэ къабзэкӏэ уэрэд щӏэту, мис адыгэ уэрэд щӏэту, псори вживую зэрыжиӏэм хуэдэу хьэгъуэлӏыгъуэ зэрыдэтхын иужь итщ. Хьэгъуэлӏыгъуэ щӏидзам щӏэдзауэ дахэу зэфӏэкӏыхукӏэ пшынэ защӏэкӏэ, бэрэбан защӏэкӏэ псори фэтӏарп защӏэкӏэ дэ дызэрыдэтхын иужь дитщ уэрэдыр и гъусэу. Иужьрей илъэс ныкъуэм жытӏэн интернетым куэдрэ куэду щызэӏэпах Къэжэр Индрис и Пыӏэ гъуабжэ плъыфэр жиӏэ уэрэдыр фэ вгъэзэщӏэжауэ. Къызэрысщыхъумкӏэ, а уэрэдым псэщӏэ хэфлъхьэжа. А уэрэд дахэр, ящыгъупщэжауэ жысӏэнтэкъым, икӏи ягъэзащӏэт, икӏи утыку ирахьэт а уэрэдыр, ауэ фэ гупым вгъэзэщӏа нэужькӏэ нэхъ псэ гуэр хыхьэжауэ къысщохъури, ар дауэ утыку ифхьэжа хъуа? Уей, Астемыр, а уэрэдыр икъукӏэ сигу ирихьу. Сэ си анэр Прохладненский район жиӏэм хуэдэу абы къыщалъхуауэ, Алътуд къуажэ дэса. Си анэм къызжиӏауэ щыта, мы уэрэд цӏыкӏур зэгъащӏэ, уэрэд дахэ дыдэ жери сэ сыкъигъэдаӏуэщ абыжми. Зэдгъэщӏа щӏалэхэми Тхьэ арэзы къыфхухъу. Икъукӏэ дахэу пшынэмрэ фэтӏарпымрэ ягъэбзэрабзэурэ зэ къыжытӏэщ абыжми дигу ирихьыжри, мыкӏэ Тимур Лосэни едгъэдэӏуа, арати, икӏэщӏыпӏэкӏэ аранжировкэр Лий Аслъэн узыншэ Тхьэм ищӏ куэдрэ Тхьэм дяпэ иригъэт, абы аранжировкэ тхуищӏ абыжми апхуэдэу къыдэдгъэкӏын хуей хъуауэ ара. Абы щынэмыщӏаи, иджыри нэхъыжьыфӏ гуэр диӏэщ, Лосэн Тимур и ныбжьэгъуфӏщ, Сижажэ Хьэмидбий жиӏэу, абы уэрэдыр ӏей дыдэу ифӏэфӏщ. Дапщэщи абы дей дыщыӏэу, зыщӏыпӏэ дей дыкӏуамэ, уэрэдыр жытӏэу, езым и гуапэ тщӏын щхьэ, жытӏэурэ жытӏэурэ Тимур, мыр дымытхыу хъунукъым, жиӏэри, студием щӏыхьэри дытхауэ щыта. Апхуэдабзэ. Ислъам зэрыжиӏэкӏэр ӏей дыдэ ягу ирихьри, апхуэдэ дытхауэ ара. Пшынэм и макъыр инщ, Мухьэмэд. Аращи, пшынэ макъышхуэр щызэхэпхым де, моуэ тӏэкӏу фэтӏарпэм и макъыр кӏуэду къысщохъур, ауэ кӏуэдми мыкӏуэдми, ар ари егъэлеяуэ щӏэныгъэшхуэщ фэтӏарпэ еуэныр. Уэ фэтӏарпэ еуэныр дауэ щӏэбдзауэ щыта, Мухьэмэд? Фэтӏарпэ еуэным ар жыжьэ щежьа ӏуэхур жыпӏэ хъунущ. Сысабийуэ школ жыхуаӏэм, курыт еджапӏэм щӏэздзэн сыхуа къудейуэ си къуэш нэхъыжьыр пшынэм къыщӏидза Къуэдз Мэчыд. Ар зэрыкӏуэр слъэгъуа, абы я хуей ухуейми уеплъынут ягъэзащӏэ лэжьыгъэхэм. Ало Арсен жиӏэу фэтӏарпэм еуэ зы срихьэлӏауэ щыта, абы я записыжьхэм сеплъа. Сигу ирихьыжащ езым. Сэ си анэм жесӏа, си къуэшым хуэдэу щыкӏуа, сэ кхъа сывгъакӏуэ, сывгъакӏуэ, сывгъакӏуэ. Зэ-тӏэу жесӏа, ещанэу жесӏати, щымыбэяукӏэ дгъэкӏуэнщ. И, сабий еплъынщи, игу ирихьым къэнэн, къэкӏыжынщ, жери. Сигу ирихьыщауэ щӏэкӏат. Сыкъыхэнэпа. Укъыхэна хъарзынэм, укъыхэнами зэрытлъагъущи, пэжу пщӏауэ къыщӏэкӏыну укъызэрыхэнари. Фэ утыку фыщихьэкӏэ, дауикӏ, утыку фыщӏихьэ щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэхэм ящыщыр абы зыри емыкӏу хэлъкъым, псори дыцӏыху, псори дыпсэун хуей, унагъуэ дгъэшхэн хуейщи, ахъшэ къэлэжьыныра, дауи. Ауэ моуэ нэхъ кууэ, нэхъ бгъуэуэ къапщтэу щытмэ, мис мы утыку фызэрихьэ ӏуэхум нэхъ мыхьэнэ нэхъыщхьэу сыт хэфлъагъуэр? Сыт хуэдэ гупсысэра моуэ нэхъ къару къывэзыту фызыгъэлажьэр? Пасэрейм и жыӏэу утыку узэрихьэр лъапэ узэрыкӏыжыр напэщ, жаӏэ дэ ди нэхъыжьыфӏхэр. Мис мы ди Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏалэгъуалэу ирехъу, нэхъыжьу ирехъу, ахэр дгъэгуфӏэну дыхуейуэ нэхъ ди гур нэхъ хуетауэ щытщ. Ди адыгэ уэрэдыжьхэр зэрыдмыгъэкӏуэдыжын яужь дитщ, ди къафэхэр, ди фащэхэр зэрыдмыгъэкӏуэдыжын яужь диту. Апхуэдэу нэхъ тедухуауэ щытуращи. Дэтхэнэ гупми щхьэзакъуэу уэрэд жиӏэми къафэми, дэтхэнэ цӏыху культурэм телажьэми хъуэпсапӏэу иӏэ хъун сольный концерт жыхуаӏэм хуэдэ ятыну. Фэ илъэсым щӏигъуа къудейурами утыку фызэритрэ, апхуэдэ гупсысэ фиӏэгъэ сольный концерт фтыну, моуэ нэхъ утыку нэхъ дахэу жысӏэн, нэхъ моуэ фызэгъусэу утыку фихьэну. Уэ абы техуауэ зэрыжыфащи, гупыр зы илъэс бжанэ хъуауэ жытӏэ хъунум, зы илъэсрэ мазитӏрэ хъуа къудейуэра гупыр. Дапщэщи дыхэдгъэхьэну яужь дитщ. Бзэрабзэм гупсысэкӏэ гуэр диӏэ. Нэхъыфӏ дыдэр тщӏыну дыхуейщ дапщэщи, иджыри тӏэкӏу абы лэжьыгъэ къытпэщыту солъытэ сэ щӏалэхэр апхуэдэ зэрыгупсысэкӏэ сощӏэ, Тимури апхуэдабзэ. Мис мы гъэм уже мо илъэсыщӏэм иужькӏэ зыгуэрхэр хэдгъэхьэну яужь дитщ. Адыгэ ӏэмэпсымэ инструмент жыхуаӏэм хуэдэ нэхъыбэу зыдогъэпэщ. ӏэпэпшынэ зы махуэ къытӏэрахьа къудей шыкӏэпшынауэ мис Тимуррэ Мухьэмэдрэ и къуэш дыдэр шыкӏэпшынэ игъэсура абы ди гъусэу хыхьэжыну. Мыкъуныжхэр бзэрабзэр яубыдауэ. Зэкъуэшиплӏри нэхъыщӏэ дыдэри аппаратурэ жыхуаӏэм тесу зэгъусэу дызэдолажьэ Алыхьым жиӏэм. Мы гъэм нэхъыбэрэ Дылэжьэнурэ сольный концерт жыхуаӏэм сэ куэд щӏауэ яужь ситщ, согупсыс, Тимури апхуэдабзэ, Тхьэм дыкъригъэхъулӏэ. Долэжьыр. Уэ сольный концертым дынэсын щхьэкӏэ лэжьыгъэшхуэ иджыри къытпэщылъым, лэжьыгъэшхуэ зыгуэрым и жыӏауэ ущӏэпхъуэрэ утыкум къиплъхьэкъым, зыщӏыпӏи унэмысауэ, уипкъ зэрыубыдауэ, уже узэрыӏыгъыу, тэмэму макъамэкӏи, хабзэкӏи, бзыпхъэкӏи зыгуэрым и жыӏауэ. Псори зэрыубыда иужькӏэ утыкум цӏыхумэ цӏыхубэм игу ирихьыну къиплъхьэнейуэращи, Алыхьым дыпигъэлъэщ, дэри дгъэувыӏэнум зэрыхъукӏэ. Къызэрызгурыӏуамкӏэ, Нэсрэн жиӏам теухуауэ фи гупым зиубгъункӏэ хъуну, цӏыху нэхъыбэ къыхыхьэнкӏэ хъуну. Тегъэчыныхьауэ, мис мыуэдэ ӏэмэпсымэр, мис мызэуэдэ зэманым и кӏуэцӏым къриубыдэу къыхэдгъэхьэну дыхуейщ жыфӏэу, зыгуэр жыфӏэфыну иджыпсту мис ауэдэу? Жытӏэфыну Алыхьым жиӏэм. Мазэ зыбжанэ хъуауэ, мис Хьэмид Къуныжь Тимур сымэ и къуэш дыдэр Ди репертуарыр зригъащӏэурэ куэд щӏауэ йолажьэ. Ди гъусэу зытӏу хьэгъуэлӏыгъуэ къэкӏуауэ щыта. Дигу ирихьу пэжу зэтлъэфу деуэрэ длэжьауэ щыта абы щыгъуэ. Нэхъыбэ макъамэ зригъащӏэмэ, ари ди гъусэу лэжьэну. Иджыпсту ӏэпэпшынэр къытӏэрыхьа къудей, абы пока сэра зэзэмызэ Тимур пшынитӏ щыӏэкӏэ Тимур зэзэмызэ езыр и закъуэу пшынэ йоуэ, сэ ӏэпэпшынэ къызощтэри. Апхуэдэу щытщ. Тӏэкӏу дыздэӏэпыкъурэ. Тӏэкӏу дыздэӏэпыкъурэ. Псалъэм щхьэкӏэ угъ, ауэ мы ди Нэсрэн пшынэм и мызакъуэу ӏэпэпшыни, шыкӏэпшыни еуэф. Шыкӏэпшыни еуэфрэ? Фэтӏарпӏыми еуэф. Пхъэцӏычи еуэф хъун, дауикӏ, пхъэтӏарпӏыр. Е мыбы щымыщу, е мыбы щымыщу псори ныкӏуэ-ныкӏуэурэ. Арати, уасэм Тхьэм хуигъэгъахъуэ щыпӏэш. Зэрыжытӏащ ипэкӏи, зыри емыкӏу хэлъкъымэ, дэтхэнэ цӏыхуми ӏуэху щищӏэр дауи ахъшэ къилэжьыныра, ауэ нобэ къыдэплъхэми ящӏэну сыхуейт мы абхъаз утыкум илъэс зыбжанэ хъуауэ джэгу екӏуэкӏхэм мы бзэрабзэ гупыр зы сом жамыӏэу, зы кӏэпӏейкӏэ жамыӏэу тхьэмахуэ къэсхункӏэ я гур зэӏухауэ къокӏуэри, сыхьэт зыбжанэкӏэ пщӏэнтӏэпсыр иракъуэкӏыу пшынэ йоуэ, мэджэгу, Къагъафэ, сэ сщӏэрэ, яхузэфӏэкӏ зыри къагъанэкъым. Фэрыщӏагъ лъэпкъи хэлъкъым абы, итӏанэ лъэпкъ ӏуэхур я гум зэрыхэлъыр пщӏэуэ къокӏуэр. Ар япэрауэ фщӏэну сыхуейт. Фэ джэгухэм фыщыкӏуэкӏэ, щӏалэхэр, ауэдиз илъэс илъэситӏ хъуауэ тхьэмахуэ къэс жыхуаӏэм хуэдэу фыкъокӏуалӏэ фымыщхьэхыу. Абы фыкъэкӏуэну ауэдизыр пщӏэншэ уадэ ӏэтыгъуейщ жаӏэ. Ар ӏэтыгъуейми, фоӏэтри, илъэситӏ хъуауэ къывэмыхьэлъэкӏыу фыкъокӏуэ мыуэдэ ӏуэху дахэми, абы фыкъэкӏуэну сыт къару къывэзытыр? Тӏэкӏу сынэхъыщӏэми, си япэ сищыну сыхуейкъым мыбы теухуауэ. Сэ илъэс пщыкӏуий Тыркум сыщыпсэуа. Хэкур слъэгъуарэт, зэ сыкӏуарэт, абы сыщыпсэуарэт жысӏэу си нэр къикӏыу сыпсэуа. Дауэ зэрыбжесӏэн? Зыгуэр, например, культурэр щынэхъ мащӏэм де нэхъ абы ухыхьэн хуейуэ ущытщ. Дей мащӏэт. Дэ тщӏын щхьэ ди нэр къокӏт, пшынэ деуэн щхьэ Адыгэ хасэм дыкӏуэу тӏэкӏу пшынэ деуарэт, абы щыгъуэ диӏэтэкъым пшынэ. Адыгэ пшынэ деуарэт, дыкъэфарэт, жытӏэу апхуэдэу дыхуэлӏа. Мыбыкӏэ сыкъэкӏуэжри, зэи сыщӏегъуэжакъым иджыри здынэсым, ауэ мыбы щыӏэ джэгуакӏуэхэми, къэфакӏуэхэми, пшынауэхэми куэд уже яужьеуауэ, уже щагъэтыжу, хуэмеижу, кхъа, иджыри тӏэкӏунитӏым къафэ къысхуеуэ жыпӏэмэ, ну, сезэша, итӏанэ сеуэн сыджауэ апхуэдэу щыхущыт щхьэ. Сэ си апхуэдэкъым Тыркум сызэрыпсэуам щхьэ, ауэ мы щӏалэхэм жызоӏэ, сфӏэгъэщӏэгъуэныр ара, мыхэр щхьэ апхуэдэу щымытырэ? Мыхэр мыбыкӏэ къалъхуа, мыбыкӏэ щыпсэуа илъэс дапщэ хъуауэ. Ауэ сэр хуэдабзэхэщ. Дызыгъэнщӏкъымэ. Тӏэкӏу къэфэн ӏуэхум щымыщми, тӏэкӏу лъэныкъуэкӏэ сыӏукӏынщи жысын, Месси фцӏыхун футболистыр, дауи, топ джэгур. Абы и зэрыджэгум еплъхэм жаӏэра, Месси жи топ джэгуну утыку къыщихьэм дей. Абы и джэгукӏэр жи, япэу джэгун щӏэзыдза сабий цӏыкӏум хуэдэу мэджэгу жи, фӏэгъэщӏэгъуэну. Ар абы щӏихьэр ахъшэ къилэжьынураӏымэ. Ахъшэ къилэжьынри игу илъ хъунщ, сщӏэрэ, ауэ къыщихьэкӏэ сабий цӏыкӏум ещхьу джэгуну хуейуэ и гур зэӏухауэ къохьэр. Мис ауэдэу сабий цӏыкӏум хуэдэу фи гур зэӏухауэ, мис нобэ япэу утыку сихьэнуращ жыфӏэу, мис ауэдэу щауэдэ щытыкӏэ гукӏэ фиӏэу утыку фихьэу щытмэ, нэхъыбэрэ фитыфыну икӏи нэхъыбэ нэхъыфӏу фызэхащӏэну къысщохъу цӏыхухэм. Дауэ феплърэ абы? Ар мис а нетӏэ жыхуэпӏа джэгум теухуауи джэгуакӏуэ сыт хуэдэми и гугъэра. Джэгур тэмэм цӏыкӏуу екӏуэкӏмэ, хабзэм тету екӏуэкӏмэ, джэгур дахэ щыхъужыр ана хабзэзехьэ щыӏэмэ, моджэ хьэтиякӏуэм къыдишу, тэмэм цӏыкӏуу утыкум иту, зыкӏэрамышу, зыдрамыдзейуэ зыкърамыдзыхыу. Абдейм дей, апхуэдэу щыхъуам дей, сытым дей укӏуэну ухуей, сытым дей нэху щыхуи уеуэфыну, зэ укъызэтемыувыӏэу, зэ мыст умыщӏу, уи гур хэхъуу а утыкум дей уихьэфыну. Тӏэкӏу зэманкӏэ дызэӏэбэкӏыжынщи, Тыркум хьэгъуэлӏыгъуэ дыщыӏа дэ. Хьэгъуэлӏыгъуэр дэ десатэкъым. Дэ ди хьэгъуэлӏыгъуэр тӏэкӏу нэгъуэщӏщ, абы и хьэгъуэлӏыгъуэр тӏэкӏу нэгъуэщӏщ. Нтӏэ, къуажэ дыкӏуа ӏуэхутхьэбзэ тщӏэну, уей ахъши жыдмыӏа, нэгъуэщӏи жыдмыӏа, моду сыхуей, бзэрабзэр фыкъэкӏуэну, си дей си хьэгъуэлӏыгъуэри ирихьэлӏащ, дэ дыщыкӏуэтехуэм жери, апхуэдэу дрихьэлӏа хъуауэ арат. Хьэжэмыкъуэ хьэблэ. Зы хьэгъуэлӏыгъуэр ахъшэкӏэ зэфӏэдгъэкӏат, нтӏэ, дыкъызэджар зэфӏэдгъэкӏат, ауэ мыдрей нэгъуэщӏ хьэгъуэлӏыгъуэм дыщрихьэлӏэм абыи дыхыхьэн хуей хъури. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, я джэгур къызэрекӏуэкӏрат. Пщыхьэщхьэм сыхьэтыр блым дей щӏадзагъэн джэгум. Щӏадзэщ абыжми, дэ сыхьэтыр зы жэщым хъухукӏэ деуащ. Адэкӏэ, мис, Ислъам ещӏэж, уей зэ адэкӏэ тӏэкӏу зыдмышэу къысщохъу. Тӏэкӏуи дезэшауэ къысщохъу, накӏуэ зыдгъэпсэхуну жаӏэ. Накӏуэ-тӏэ, жери, апхуэдэу дэ дыкъыӏукӏыжащ джэгум дей зыдгъэгуеяуэ машинэм дилъу. Дыжейуэ пщэдджыжь къэхъуа, пщэдджыжь къытенэху къытещхьа. А зэманым хэту фэтӏаркъым еуэ, пшынэм еуэу зыгуэрхэр зэхэтхт. Арати, дыкъызэфӏэтӏысхьэщ абыжым икӏи джэгур пщэдджыжьым зэфӏэкӏауэ, щауэр яшэж. Апщӏондэхукӏэ джэгу екӏуэкӏауэ. Ар щӏыжысӏэращи, я гур хыхьэу хэта, джэгур дахэу екӏуэкӏат, хабзэм тету екӏуэкӏат. Мис абхъаз утыкум зэрекӏуэкӏым къыкӏэрымыху жысӏэн, мынэхъыфӏмэ, зыкӏи мынэхъ ӏейуэ апхуэдэу джэгу хъарзынэ ирагъэкӏуэкӏат. Абы къыхэкӏкӏэ щӏалэхэм ягу хыхьэуэ пщыхьэщхьэм сыхьэтыр блым щӏэдзауэ етӏуанэ пщэдджыжьым сыхьэтыр блы хъухукӏэ джэгуакӏуэм джэгур иригъэкӏуэкӏыну ӏуэху тыншкъым, сэ жысӏэращи. Дэри тӏэкӏу дыдимышынри хэт, тӏэкӏуи дыкъэщхьэхыжагъэнт, ауэ нахуса кӏэщӏу жыпӏэмэ джэгур мис Нэсрэнрэ Мухьэмэдрэ. Аращи. Мыхэм ярыкӏуауэратэкъым, езэшауэрат ди Мухьэмэдрэ сэрэ дыпыщӏауэ. Мухьэмэд, къохьэлъэкӏаӏэ-тӏэ, Нэсрэн? Ауэ сэ сывэпсалъэ. Мухьэмэд и ӏэр мо инышхуэ хъуауэ нывэу, мо нывэ хуэдэу, хужьыбзэу, лъыхьэрэ къиху, зы тхьэмахуэкӏэ хьэдафым иӏусакъым. Я ӏэгухэр щӏиубыдауэ, мо нэхум здеуам апхуэдизрэ лэжьам, ауэ къыхэкӏыну хуейхэтэкъым. Джэгу дахэ хъуат, я гур хыхьауэ, уей, здынэсым нэс нэдгъэсын джэгур дауэ дыщыхъуакӏэ, жари, мис апхуэдэу зэфӏэдгъэкӏауэ щытащ зы джэгу. Километр мин зэпыдупщӏи дыкӏуауат абы. Мухьэмэд, фэтӏаркъ еуэным къыщынэмыщӏауэ иджыри зы ӏэмэпсымэ гуэрым уеуэну, адыгэ ӏэмэпсымэ гуэрым уеуэну зеппщытыну апхуэдэ мурад гуэрхэр уиӏэ? Нтӏэ, фэтӏаркъым нэмыщӏ гъэпщкӏуауэ зыгуэрым жиӏа, фэтӏаркъ сыпыщӏа, ауэ дэ ди фэтӏаркъым щымыщу зы-тӏум зызопщыт иджыпсту. Зызогъасэ, зыгуэрым жиӏауэ щэхуу, цӏыхум, цӏыхубэм хэдмыхьэу, ауэ унэкӏэ зыгуэрхэм иужь ситщ. Унэм зыщыгъаси, хасэм хыхьэ зэрыжиӏам хуэдэу, фӏыуэ зыщыбгъасэу итӏанэ, ари тэ. Цӏыхум мыхьэзыр лэжьыгъэ цӏыхум бгъэдэплъхьэныр ар сэ тӏэкӏу сфӏэемыкӏуу къызолъытэ. Къекӏукъым дауэ щымытами. Аращи, хьэзыр хъумэ, Алыхьым жиӏэм тлъагъунущ ахэр. Тӏэ, фӏы дыдэ. Ноупщӏынкъым сыт хуэдэ ӏэмэпсымэ сытми, зэрыжыпӏащи, хьэзыр хъууэ щытмэ, тӏэ, Тхьэм жиӏэмэ, тлъагъун. Къапщтэмэ, фи гугъэхэм теухуауи куэдрэ и гугъу фщӏащ, ауэ иджыри зэ упщӏэ фэстыжыну сыхуейт. Пщэдейрей махуэм сыткӏэ фыпэплъэрэ? Гугъэфӏхэмкӏэ. Фӏы ӏейкӏэ упэплъэ мыхъухэну къапщтэмэ. Нэхуфӏ дыкъеджэу щытмэ, узыншэу зыгуэрым жиӏауэ дыкъэтэджу щытмэ, уей зэрыхэдгъэхъуэн иужь дитыным, дызэхуэсурэ дыдэлажьэм, цӏыхур къыдэджэмэ, ди фӏэфӏ ӏейуэ дыкӏуэным, къыдэмыджэми зыгуэрым жиӏауэ хъухэнумэ, къезэгъымэ, къекӏумэ, абы зридгъэхьэлӏэну иужь дитынум. Ди лэжьыгъэра зэрыхъукӏэ дытелэжьэн, зэрыхъукӏэ зыгуэрым жиӏауэ щӏыпӏи дынэсакъым иджыри, лэжьыгъэшхуэ къытпэщылъщ иджыри. Мис а лэжьыгъэр Алыхьым жиӏэмэ, цӏыхум ягу дыхьэн хуэдэу, цӏыхубэм фӏыуэ ялъагъун хуэдэу зэрытщӏын ӏуэху иужь. Ди лэжьыгъэм теухуауэ а ди гугъэхэм щыщу иджыри ди нэхъыжь диӏэ. Ну, куэдрэ ныбжьэ нэхъыжькъым, ди ныбжьэгъуфӏ, ауэ ныбжьэ тӏэкӏунитӏэ нэхъыжькъым Дышэкӏ Артур. Дышэкӏ Артуррэ Ислъамрэ зэгъусэу уэрэд щыжаӏэм де. Сфӏэщӏкъым абы пшынэ здэуэну емыхъуапсэ пшынауэ щыӏэу. Сэ ар сфӏэфӏщ зэпхэрщи, мис ди адэкӏэ зыпытщэн лэжьыгъэхэм Артури ди гъусэу, Ислъами ди гъусэу, мис ди гупыр ӏэпэпшынэ хыхьауэ, шыкӏэпшынэр хьэзыру апхуэдэ дыздэлэжьэну гугъэ диӏэщи, Тхьэм дыкъригъэхъулӏэ. Адэкӏэ иджыри зы ди ныбжьэгъу щӏалэ, ди нэхъыжь ди гъусэщи, абы Ислъам дэпсэлъыхьын. Пащӏэ Алим жери ди нэхъыжьыфӏ ди гъусэ дэ. Пащӏэ Ахьмэд мыгъуэ фцӏыхуми, сщӏэкъым ди нэхъыжьыфӏ дунейм ехыжа, здэкӏуам Тхьэм щигъэтынш. И адэм къимыгъэщӏа Тхьэм уригъащӏэ Алими. Алим псоми зэрытщӏэщи, вокалым теухуауэ баритон, тенор, бас жиӏэу зыхедзэ ауэдурэ аращи, ар куэду щыӏэкъым ауэдэ макъ зиӏэ. Бас жиӏэращ Алим и макъри. Дэ иджысту нэхъ лъагэу, нэхъ Ткӏий уэрэд жытӏэмэ абы тенор зэреджэр, Алим ейр нэхъ ехьэхауэ, нэхъ и лъабжьэкӏэ щызэхомыхыххэ къохъу. Апхуэдизымкӏэ гъэщӏэгъуэну зэлъщ абы и макъыр икӏи и адэм ещхьыркъабзэщ, и адэри ауэ а зырауэ жаӏэ Кавказ псом исар басым. Мис абы и къуэр Пащӏэ Алими ди гъусэщ, Тхьэм жиӏэми. Псори бзэрабзэр Къапщту щытмэ, мыбдеж щысиплӏракъым зэрыхъур, хъарзынэу цӏыху зытхухи дохъури. Тхьэм ди мурадхэр къытхузэпищэ. Адыгэ джэгуакӏуэжь Агънокъуэ Лашэ жиӏауэ щытар фэри фщӏэ хъун, Пшыналъэр бгъунлъэмэ лъэпкъыр мэукӏытэ. Лъэпкъыр зымыгъэукӏытэн Тхьэм фищӏхэ. Бзэрабзэ гупыр дахэу куэдрэ утыку итын, зызыужьын гуп Тхьэм фищӏ. Нобэ къыдэплъауэ хъуами фыпсэу вжызоӏэ, фӏыкӏэ Тхьэм зэхуигъазэ, узыншэу фыщытхэ.